Halo teman-teman, ketemu lagi sama aku Anissa Rizna. Kali ini aku mau bahas Berilla Soothing Massage Cough and Flu, membantu meringankan gejala batuk dan pilek untuk anak. Itu aku udah pakai ya di anak aku waktu dia pilek. Nah, ini keterangannya, membantu meredakan gejala batuk dan pilek, 100% essential and carrier oil. Tuh ada cara penggunaannya. Nah, ini kurang lebih sama sih, ini tadi cuma kebalik gitu. Tuh, ini teksturnya tuh kayak bener-bener minyak wangi gitu loh, tuh. Nah, warnanya kayak kuning minyak gitu biasa ya. Terus wangi gitu loh. Wanginya wangi kayak wangi herbal, kayak apa ya? Kayak minyak angin. Tapi nggak yang bikin panas, kata anak aku nggak terlalu bikin panas. Tuh. Recover. Itu cocok banget di anak aku, gak ada iritasi apa-apa, gak ada yang apa ya namanya, gak bikin gatal-gatal dan lain-lain. Pokoknya aman banget di anak aku karena dia tuh terbuat dari bahan-bahan yang alami juga ya katanya. Nanti aku cantumin di description box gitu teman-teman. Teman-teman bisa coba. Ini harganya sekitar berapa ya, 49.000 apa berapa ya kalau gak salah, aku lupa lagi, nanti aku cantumin ya harganya. Pokoknya dia tuh kalau misalnya anak aku abis berenang atau abis mandi yang dia lagi batuk dan flu, aku pakai ini biar bikin anget dada sama punggung juga kakinya. Teman-teman wajib banget cobain ini karena pasti bermanfaat banget untuk anak-anak kita. Nah, sekian teman-teman video aku tentang Berilla Soothing Massage Cough and Flu ini. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Bye bye. Tuh, gemes banget ada beruangnya.